Pero inutusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Science and Technology na gamitin ang siyensya para gawing kabuhayan ang basurang agrikultural. Nagsaliksik ang DOST para maging sinulid ang mga hibla at maging telang maipagmamalaki ng mga Pilipino. Ang utos sa pamamagitan ng paggamit ng mga dati-rati ay tinuturing na agricultural waste, palaguin ang industriya ng tela, yung telang Pinoy. Last week, dumayo ang Pangulo sa Vintar, Ilocos Norte. Nasaksihan niya ang DOST training ng mga magsasaka sa pag-e-extract ng mga hibla. Rice farmer saka vegetable farmer po ako, pero nung, ano, nagkakaroon kami ng benepisyo galing sa DOST po, ay nagiging bamboo fiber extractor. Pati bamboo. So, doon nakikita nila. Kasi madaling alagaan. Ininspeksyon din niya ang DOST Yarn Production Center kung saan ginagawang sinulid ang mga hibla. May dagdag kita ang mga magsasaka at manghahabi, pati mga may kapansanan nakakahabi. Dati-dati sa bahay lang siya. Ngayon, na kumikita na siya at nakakapagbigay siya ng pera sa kanyang magulang. Nung natutunan ko po yung paggawa, Sino nagturo sa'yo? Nag-training po kami sa DOST. Sa DOST rin. Hindi lamang tela ang nakita ng Pangulo, kundi mga buhay na nabago at industriya ng telang muling naibangon. Dati, kahit yung raw material, ini-import natin eh. Hindi naman dapat, kayang-kaya naman natin gawin. Kaya't maganda at naitayo na natin itong mga processing center na ganito para dito na natin kinukuha lahat. Na ito yung mga traditional namin na design. We're very happy na mabubuhay ulit ang industriyang ito. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Mula basura, naging produkto. Mula siyensya, naging kabuhayan. Bitbit ang mga bagong oportunidad sa mga Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 12 minutos na nakalabay ha alas 9, nga adi kita hadton pan-Miyerkules nga edisyon han aton pagkareunyon ha Sumat Istihanon, nga ada kita hiton alas 10 yana nga morning han Miyerkules, adlaw han Kanunay, Agosto 26. Kumusta ka? Ilabi na nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maupay nga morning. Maupay nga morning. Ngan adto nagwa-watch adton live streaming. Good morning, good noon, good evening. Where are you man ha world? Ngada kan Nanay Myrna. Salamat. Kan Ate Linlin. Ngan kan Jabelin. Ngan marati ini hira kanina. Good morning, Eastern Visayas. Ora na naton ka-acknowledge. Watch pa ngani. Dara nga apiki adton oras. Para may mga lakad diyo, 14 minutos na nakalabay ha alas 9. Ngan utro nga higayon, magpapakitang gilas dida man ni Mister Sun. Paninindigan talaga iton syudad han Borongan an pagigin City of the Golden Sunrise. Sumagin, King kita to pa Bisaya. Balita o maghirutan ta iton aton palanggaan ta iton aton kimsog nga panlawas. Magawas kita iton aton mga nayog, pagdara kita hin payong, mas manupay pa ngani kon magbabalon kita hin tubig. Mahiglaw na, ano, Mister Rain. Ilabi na naton mga tanom nga wara kabibisigi, darang naghingulang hin tubig. Naghinay-hinay na sin iton pag-awas hin tubig didi ta mga gripo. An iba ngani siguro as in wali na mga bombahan, mga hand pump, laki pa adton mga atabay, pinanhub sana. Thanks ngada naton mga kasugbong didi ha amon han Bureau of Fire Protection ha syudad han Borongan, kaagapay nira iton lokal nga pamunuan han pagdidistribuir hin tubig ha mga barangay nga nagmamamara. Sige, tipid-tipid kita, mga kapatid, pagtaga-tubig, pagtaga-kuryente. New normal na liwat in hira. Wala na mahiton climate change. Nagbabago na, nagbabago na it kalibutan. Magiging resilient na la kita, pero hanggang kailan? It aton iiluban. Uy, adi na, may-ada na didi mga abiso hin good news. Waray na naka-schedule hin power interruption, sugad man hin manual load dropping adto an ESAMELCO. An maupay nga balita, nag-iban. Ito, sana tuloy-tuloy na in nga pagmiminos hiton presyo hiton taripa hit ka kuryente, sobra 1 peso para an residential ngan commercial nga mga koneksyon. Sugad yana nga ma-correlate an aton kasakay kada sentabo na count. Ada na hi Ate Pen. Tapos kay aton pa liwat tatawagan hi Ate Dayan. Kay niya balita kakilip. Good news daman, pagtaga-serbisyo publiko hiton mga lokal nga pamunuan, diri la hiton syudad han Borongan, sugad hiton San Julian, it ira hini mga serbisyo publiko. Again, nakakada hiton bungsaran han mga barangay didi ha Borongan. Mantay, ginduduhol didto hit higrayo nga mga barangay. Sugad man liwat ha San Julian, nagdumara liwat hira hin serbisyo caravan. Didi naman ha amon Barangay Labs Ko serbisyo caravan. Waray adto kakilip mahipadangat ni Ate Dayan kay naghihimakurili adto, nagwawara-wara adto an signal. Siya liwat iton kon minsan, kadalas an minsan, danay balitaw, maluya it connectivity pagtaga-internet. Sige naman hi Ate Pen, may liwat balita, pagtaga, eto, adi, maupay kangisi didi ha picture. Ni Chief RD na Doctor Max Aljibe, an aton igkasi-ini Boronganon. Siyempre, ha larangan ini hadton edukasyon, 2026 UniFAST Test Congress gindudumara ha syudad han Borongan. Base dida hit picture and video, adi ini ha Capitol Gym. Adi tinatawagan ni Kuya Eufemio, Ate Pen, para kita hini matagan hin detalye ni kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, kasamang Pen. Yes, good morning, Ate Sok. How copy iton aton audio, Ate Sok? Okay, sa Pen. Yes, damo nga salamat, Ate Sokoy. Good morning. Ngada hiton mga namamati, ano, ha taramdan na Sumat Estehanon. Di kita yana ha probinsya ta Capitol Gym, gindudumara yana nga mga oras iton 2026 UniFAST Tertiary Education Subsidy kon TES Congress, para ini hiton kanan bug-os nga Sinirangan na Samar, panuyo makahatag, ano, hin kadugang hibabroan ha mga benepisyaryo mahitungod hiton Tertiary Education Subsidy o TES, ngan iba pa nga programa pan-edukasyon hiton Commission on Higher Education, ngan masasayuran kita, Ate Sok, kay yana nga mga oras, magigin kahampang naton live hi Director Max Aljibe, hiton aton very own, ano, director han CHED, kay taga dinhi ha aton mismo nga syudad hiton Borongan. Di ta na paglangadon pa, no, maupay diri pa nagtitikang iton program. Director Max, good morning. Good morning, Ma'am Pin. At sa mga nakikinig sa atin ngayon, na mga taga igkasi ito Sinirangan Samar, maupay nga aga. Thank you. Adi kami yana ha Provincial Capitol Gymnasium. We have about 2,800 students today gathered here for the Congress, Tertiary Education Subsidy Congress. Dalawang aktibidades ito eh. Ngayong umaga, yung kalahati na mga estudyante, mga about 2,800. Oo. Anay, Ate Sok, magawas kami, ano, kay maaringasa, nagkakamay-ada man hin programa. Para masaydan kita, ano, kon ano ini yana nga programa yana didi ha Provincial Capitol Gym. All right. So, balikan naton hi Director Max. Again, maupay nga morning, Director. Gipupuno yana, ano, iton gym. Una naton nga nakuha kan Director Max, almost 7,000. Wow, ha bug-os nga Eastern Samar, iton mga scholar, ano, ha ilarom hini nga program. Kadugangan nga info, sir. Okay. Ha kadugangan nga impormasyon, an panuyo hini nga aton yana Congress, nga kun diin an ngatanan nga mga tertiary education subsidy at TDP scholars or beneficiaries are being gathered here at the Provincial Capitol Gymnasium para ma-orient sila han bag-o nga guidelines mahipatungod han tertiary education subsidy, kon pira an ira allowance, kon kan-o dapat matatanggap an kanira mga allowance, ano nga pamaagi nga matatanggap nira maagap adton ira allowance, kaya nagre-require. Adi mismo an Vice President for Visayas han Land Bank of the Philippines, ngan an manager han Borongan, an aton bisita para maghatag kasayuran kon ano an dapat nga mekanismo o bubuhaton han mga bata para maka-avail han automatic teller machine card ba iton, mga ATM cards, para diretso talaga an ha ira han kabataan. Oo. All right. So, idetalye naton na, Director Max, ano, you've mentioned almost 8,000 ha bug-os nga Eastern Samar, ha mga ano ini nga klase hin mga eskwelahan? Well, an kadak-an hini nga 7,800 plus ay, of course, mga taga Eastern Samar State University, kay may-ada man Borongan, may-ada iso Maydulo, may iso Salcedo, may iso Guiuan, may iso Can-avid, may iso Arteche. So, at saka iso Balangiga. So, kadak-an ini, 7,821, mga taga Eastern Samar State University system. Yung iba naman, mayroon taga Saint Mary's College of Borongan, mayroon naman taga Mater Divini College of Dolores in Eastern Samar. Pero kunti lang sila, kunti lang sila. Karamihan from Eastern Samar State University. Please also take note, Ma'am Pin, na aside from TES and TDP allowances, libre na ang enrollment nila niyan kasi free higher man basta nasa ESSU ka, di ba? Yes. So, halos sakop ngatanan adton imo financial requirements kung tutuusin para han imo pag-aram. So, ang panuyo hini nga oryentasyon o Congress para mahipadangat ha ngatanan nga mga estudyante, ano an ira mga karapatan, ano an ira mga akountabilidad, ano an kanila mga obligasyon. Kay it takes two to tango, ika nga, para magmaupay, magin himyang, magin maayos iton implementation hiton aton scholarship program. So, asya ini an panuyo, kun ano may-ada Congress, and aside from that, required actually kami magkamay-ada mga dialogue consultations with all the stakeholders, even including the parents. Labi na hit mga nahitatabo yana ha mga eskwelahan, kay amon liwat iton ini-include iton discussions about itong mga incidents na medyo nakaka-concerning, Ma'am Pin. Kasi, look, Tacloban City, Zamboanga, yung sa Ateneo de Zamboanga, tapos yung mga on-the-job trainings, yung mga trainings outside the campus, hinahatag, pinaplastar naman ito at mga sugad hini nga mga congresses and orientations. Okay, Director Max, ngadi kita hiton importante, no, para naman mahibaro, labi na, no, iton namamati yana. Pipira ini, Sir Max, iton benefit? Ano iton ira makakarawat yana, ano, hiton aanhi yana kay, I guess, ngatanan na ini hira, no? Mga benepisyaryo na ini. Halimbawa, dida hiton mga SUCs, hiton ada hiton private higher educational institution, pira an mga benefit hiton grantee? Adton allowance o benefit han mga taga-TES nga ada ha mga state universities, ada ha mga local colleges ay 10,000 pesos. 10,000 pesos. Per semester. Per semester. An aada naman ha mga pribado, 13,500. Kay ano nga may pagkakaiba? Kay kun enrolled ka o nag-eskwela ka ha public university, tulad ng ISU, libre man an imo tuition fee. Oo. An mga private, kay may-ada man gihapon imo bayad, an imo tuition or matriculation, asya ito nga 13,500 an ira per semester. Aside from this, damo pa nga klase mga scholarships man pwede i-avail. May-ada ta coconut scholarship. Yes. May-ada ta merit scholarship. TES na grantee na hira? Basta pwede hira magkamay-ada merit scholarship ito. Oo. Paano nira ma-avail ini? Direkta ba yan or ngada hiton school? Adton bubuhaton han bata, sugad senior high school graduate, makadto han sugad Eastern Samar State University o an iya, kun diin hiya plano mag-enroll. Mapakiana, ano an procedures, but he or she can also go directly to CHED. Kun makiana ha amon kun ano. Mas maganda siguro, diretso ka sa ating Commission on Higher, online. Online. Meron kaming website, meron kami binibigay na link or number para an mga bata could directly arrange with us. Ano it qualification, Director? Oh, of course. Kailangan Filipino citizen. Tapos, kailangan, di ko na kailangan sabihin dahil dito sa ating mga taga-Eastern Samar, eh, talaga naman tayo mahihirap talaga tayo. Kailangan na kailangan talaga ang financial assistance. So, wala na yon sa usapan. Ang pinakaimportante, kailangan hindi rin masasayang yung buwis ng taong bayan, yung pagastahin sa'yo, kailangan nandyan yung determinasyon mo, yung potential mo that you'll be able to finish college. Oo, talaga, desidido ka. Bangin ka la may-ada hit nira, sir, required nga grade or it ira general weighted average? Ang ideal sana ay 80% general weighted average. Pero ang mga, alam mo na, pwede man, pwede man, pwede man. So, yana, nasiring ka kanina, Director, anhit mga taga-Land Bank, ano in, ha masunod, ig-ATM na? In fact, required na sa amin, ATM na dapat. Oo. Pero yana, kay damo pa, damo pa. An Eastern Samar State University, parang may mga 600, 700 plus pa, 800 students nga ATM. So, andito mismo ang Vice President. Minabuti natin para ma-arrange talaga kung ano ang dapat gagawin. Ada eskwelahan la anay. Ada eskwelahan la anay, ano ba? School it mahatag ngada hiton bata. Tapos pag, alam mo naman sa Commission on Audit, yung liquidation reports natin, after 90 days na di ma-liquidate. Yung succeeding allowance, hindi pwede i-release eh. Yun yung may mga rason ng delay because of this administrative niceties or requirements. So, it ira hini pagparehistro or pag-apply, sir, per semester? Yeah, pag-apply. Per semester. Kasi bangin hira di naeskwela or waray pa ka-meet, ano, kan validation ang tawag niyan. That's why yung mga UniFAST staff natin, nag-iikot yan sa mga schools. Ini in tertiary education subsidy, ano it tulong-dunong? Nag-mention ka kanina about TDP, sir. Yung tulong-dunong program naman, ito ay another type of financial assistance. This is about 7,500 per semester. Iba la. Oh, iba la liwat ini. Oo. So, yun ang ano natin, yun ang mga assistance natin na ibinibigay. Oh, pagkadamo, ano, may-ada man ngada hit TVET programs. Well, iton TESDA. Oo, kay ang plano gud talaga ni Presidente, sabi nga niya, dapat one graduate sa isang pamilya. College at saka TESDA graduate. Alright, so kagiupay hini, no, nga programa para hit aton pag-aram na la talaga it ira, sir, ano? Libre it, ano, na. Ay, issue money, Ma'am Pin, may ano eh. Di ka na magbabaktas eh. O di ka na uuranan, di ka na tatapsikan it lam-aw, di sugad han akon panahon, nagbabaktas. Ay, batian ko inan im mensahe, no, han, ano, one of the commencement exercises, ano, han ESSU. Sige, sir, kon may-ada ka pa iba pa kadugangan nga impormasyon. Pen. Go ahead. Oh, well, gusto ko lang pasalamatan an aton magigiting na mga congressional leaders, si Congressman Minority Leader Marcelino Libanan, ngan hi aton representante Congressman Shane Gonzales, han ira pag-asiste ha aton, and of course, an aton minahal nga batan-on nga gobernador, Governor RV Evardone, an iya bulig, an Capitol Gymnasium, ngan han ngatanan nga mga bulig pa niya pag-edukar hit at mga kabataan. So, ngadto kan Governor Ralph Vincent Evardone, salamat sa iya. And of course, an aton City Mayor, si Mayor Ivan Caspi Agda, nga aadi yana, nalilipay ako, nakikita ko iton Vice Mayor, City Vice Mayor Iman Chusongco, aadi na an aton gobernador, nalilipay kita it kabataan kay naduyog iton batan-on nga gobernador, hit iya magkasibatan-on nga mga estudyante. Maraming salamat, Ma'am Pen, hini nga oportunidad. Thank you. Gidamay nga salamat. Yes, na-mention ni Director Aljibe. Yes, adi na, no, hi Governor RV Evardone, naabot, ano, ngadi naman ha Capitol Gym, ngan hi Vice Mayor Eman Chusongco. So, Pen. Na 2,000, ito na adi yana, Ate Soc, ano, ha Provincial Capitol Gym. Pero it bug-os nga Eastern Samar, may-ada almost 8,000, ano, nga mga grantees hini nga magkalain-lain nga mga programa, no, hiton Commission on Higher Education. Pen. So, kay nag-aabot naman an mga bisita, patitikangan na ini iton programa. Ay, yana nga. Thank you, thank you, Director. All right. So, amo anay, no, iton aton napauna nga impormasyon, Pen, balita, Ate Soc. Yes, Ate Soc. Yeah, Pen, tipauna, no, adto na pag-avail hini naman nga magkalain-lain nga mga scholarship program nga igin-o-offer hiton TESDA. Online ba an application? Yes, Ate Soc, pero pwede hira ngada hiton ira kada tagsa, ano, nga eskwelahan, di ba, may-ada hit Office of the Scholarship, okay, parang affairs. Pero nasiring kanina hi Director, pwede da mga yan hira mag-online. Para, syempre, aram naman naton, ano, may-ada hit iba nasiring ay hiya la an nakarawat, kon ano-ano nga mga Oh, may-ada favoritism, kon taloy. Yes, Ate Soc. So, para mawara it hiya nga mga duda, gin-aghat ni Director Max adton mga estudyante ha Eastern Samar, SUCs, no? Mga ada hiton, ada ha ESSU, ada hiton mga private nga mga eskwelahan. Pwede kamo magdirekta online. Bisitahan niyo iton FB page, no? Hiton CHED Regional Office 8. May-ada hiton link nga aada. Kadamo hini nga mga programa, no? Nga mga scholarship program, pagpamatuod nga ini in nahikakaplagan kay dinhi ha aton probinsya, por lo menos 8,000, Ate Soc. Para ini yana nga kanan first semester han 2026, 2027, ano, nga school year, semestral ngay-an, Ate Soc, iton pag-apply. Okay. Oo, per semester iton iya naman kadako aton daw utrohon. An aada ha mga SUCs, aada ha mga paro hiton ESSU, Ate Soc, kay 10,000 per semester man, iton per academic year is 20,000 pesos. Okay. Para naman hiton mga private higher educational institution, 13,500 per semester. So, per academic year, ita times two is 27,000 pesos. Labot la ini kanan tertiary education subsidy la ini, Ate Soc. May-ada da man na-mention kanina hi Director Max, iton Tulong Dunong Program, kon TDP, 7,500 naman per semester. Labot pa han kanan coconut farmers, ano, kadadamo, may-ada da man kon hataas da man grade an academic, kon merit scholarship, ay ilarom da man hiton Commission on Higher Education. So, hold ini, Ate Soc, pero ginkuan. Pero, Pen, Yep, Ate Soc. Usa la adton imo ma-avail nga klase ni scholarship. Diri pwede nga tanan nim Director Max, pwede ngay-an bisan ka da man na TES grantee, pwede da man hiya magin merit, magin coconut farmer scholar. Depende, yes, Ate Soc. Upay. Maupay na la hin kon online it im pag-submit, ano, it namamati yana para diri naman, kumbaga, diro-diretso ka para ma-assess diretso, no, hiton mga taga, ano ini, taga-CHED. Ngan may-ada namon pauna nga gin-istoryahan kanina, no, before pa mag-start aton program, Ate Soc, nga may-ada na ngay-an nakapalit hadton Our Lady of Mercy College, di ba, an ginpaasadhan ini, dara hin mga waray ma-meet, ano, nga mga requirements han kanan CHED, taga Southern Leyte. Pero amo pa la, waray pa hini kon ano pa iton mahitatabo. Iya pa la ini pauna, no, nga info ni Director Max Aljibe. So, Ate Soc, pasugaron ta la anay, no, para yana nga aga ha aton pauna nga report, tikang didi ha Provincial Capitol Gym. Ate Pen Pumida, nagbabalita, may paghisumpay hiton TES Congress 2026. Para ha Sumat Estehanon, Ate Pen, balik ha base. Damo nga salamat, Ate Soc. Sige, damo nga salamat, Ate Pen, adto nga gi-good news, eh. Pagbulig ni Mano Gobyerno ngada hiton aton mga young ones, mga estudyante at tertiary nga makahulagpos, makatangpos. Base ni CHED Director Max Aljibe nga katuyoanan talaga hiton aton gobyerno, partikular na ni Presidente BBM, nga hit kada pamilya may makakagraduar ha kolehiyo, pati liwat ngadi naman ha TechVoc. Maghahapon ini hiya nga kongreso. 2026 UniFAST Test o Tertiary Education Subsidy Congress. May-ada mga benepisyaryo na sabi nga programa nga por lo menos 7,800. Ngan hini yana nga kongreso, maabot hin 2,800 nga mga batan-on. Uy, kadamo iton aton pasirong. Ngan yana nga morning, gin-divide, ano, duha ka batch, 1,800 nga mga warm bodies nga mga benepisyaryo hini nga programa adton natambong hini nga katitiro kongreso nga gindudumara naman didi ha Capitol Gymnasium ha Barangay Alang-alang, didi hiton bungsaran hiton maanyag namon nga Kapitolyo, Eastern Samar, ngan unina naman hiton kulop, sobra liwat 1,000 nga mga estudyante nga benepisyaryo hini nga UniFAST test adton maatender hini nga kongreso. Kundi nasiring ni Director Aljibe, lakip hadton pag-iristoryahan, na presente didi adton aton mga kasugbong hadton Land Bank of the Philippines, adton bag-o nga guidelines, mga mekanismo, kasumpay naman han pagpapatuman han gobyerno, ipinaagi han CHED, hini naman nga UniFAST test. So, nagdalaom kita adton aton mga young ones in na-attender hin hini, kay lakip han pag-iristoryahan dida adton mga katungod, accountability ngan responsibilidad adton mga benepisyaryo hini naman nga scholarship program o TES. Ngan ginasabi pa ni Director, hira talaga gin-required ni Mano Gobyerno nga magkamay-ada hin dialogo ngada hadton mga kag-anak, mga estudyante, ilabi na hin nga mga bag-o naman nga challenges nga ginaatubang hiton aton pagtaga-edukasyon. Ilabi na it nga nanhitabo nga magpakarimadima nga mga insidente ha mga eskwelahan. So, diri na aton hiron utso an pinaka-latest didto naman ha Zamboanga City. Didto an makakarawat han eskwela pribado, nga eskwelahan 13,500 per semester. Mga SUCs naman, state universities and colleges, 10,000 de pesos per semester po in hiya. So, kon usa ka tuig, nag-apply kamo twice, nga nag-qualify, may kamo 20,000 pesos. Kon ha pribado naman, 27,000 pesos nga malagatan. So, dida hini pag-iristoryahan, adton mga mekanismo, kon tipaon na nun ini, makakarawat, kon tagpira, ay, kon tagpira siya na, 10 ngan hin 13.5 thousand pesos. Kon san-o, Naglalaom kita nga sureness magigin produktibo, malampuson ini nga aktibidad. Kudos ngadto naton mga kasugbong hadton CHED, Commission on Higher Education. Ayan, may papakapin nga balita hi Ate Pen, pa-PS. Sumad daw gud ni RD Director Alhebe nga, di ba, didiya Saint Mary's, adton Our Lady of Mercy College, di ba? Yun nga, kuan man to hiya. Yan, nabaligya adton lote, may-ada na taker. So, buot sidngon, anytime soon, di ta la unahan, ano, Direktor? Ano kaya dida an matutukod? Another eskwelahan o lain la nga establishmento ha pagnegosyo? Damo nga thank you, kasamang Pen. Ada presente adton naton mga opisyal, ano, adton probinsya, Sinirangan Samar. Kaya ginsabi ni Ate Pen, ada naton bagets nga gobernador, hi Governor RV Evardone. Sureness ma-join naman niya adton aton mga BM. Ngan sugad man aton mga opisyal daman han syudad han Borongan. Ira City Yorme, Sir Dion Agda ngan ni City VM, City Vice Mayor, Kuya Eman Chusongco. Ngan niya ginpasalamatan ni RD adton naton mga opisyal hiton probinsya. Ira Cong Nunoy ngan ni Cong Shen Gonzales. Kon may dala kita 19 minutos antes an alas 10. Mga gwapo, pwede na hiyo Ate Dayan. Bangin na alive and kicking ita iya, ano, eh. Nagwawara-wara it signal didto sa Nulian, way for that. Balitaw han mga naglabay nga adlaw, bisan didi ha City Hall, dati, bisan ngani dinhi ha estasyon, dani at naton na, eh, ano ini, na-eksperyensyahan nga tigda maghinay, ano, adton aton internet. Kay diri kita nakakapag-surf hin suwabe adton mga ginkikinahanglan naton nga mga impormasyon. May kalabutan ini nga balita ni Ate Dayan hadton ginkabisihan han lokal nga pamunuan han syudad Kadsian, han bungto han San Julian, kon diin iginpadangat han LGU San Julian adton mga serbisyo ngada mismo han natad han barangay. Kon di kita nagsasayop, base han mga picture nga iginpadara ni Ate Dayan nga kakulop in didto ato ha Putong, San Julian. Aton gad iya hinbatian, once na-connect didi hira Kuya RV, pero pagkataliwan hin pira ka minutitos nawawara adton signal, san ini na in maka, ano ini, makahulagpos nga report. Kasi ini iton aton mga lokal nga pamunuan, dinhi naman ha probinsya ni Eastern Samar, mga provincial government man, mga LG, mga municipal LGU, sugad man liwat ha amon, an amon city LGU, in nakagawian na talaga it hiya. In iginpapahat, iginkakada mismo ha bungsaran han natad hiton mga barangay an mga serbisyo, frontline services nga iginpapadangat han lokal nga pamunuan. Dida na talaga hiton natad hiton barangay. Mao pa it hiya, labi na yana nga mahal iton pamasahe, pananglitan an sugad didi ha amon, ha syudad han Borongan, inkakadto hiton mga panalugon nga barangay, sugad dida Binuangan, so diri na magpipinasahe ngadi pa man ha sawang kay adton mga mulupyo, mga burunganon nga ti-avail hadton serbisyo kaharaban, diri na magpipinasahe, ano, ngadi naman ha sawang kay bisan pa man adton may mga talagudsi nga mga pangita, mga livelihood, dara hit kamahal hit pamasahe, mahal hit mga papliton, dani na la kita hit nautok na la didto hiton aton nayog kaysa nga, ano ini, walay, sige. As in, oo, asya ngani at nga agap kakulop nga gin-prepare ni Ate Dayan adton iya balita. Kay asya didto ha ira San Julian, lulubog, lilitaw iton signal. Nga mao pa it padaman tiya, kay iton mga lokal nga pamunuan, Sugad ha Borongan, hiton probinsya, Eastern Samar, sugad man an San Julian, iga-report ni Ate Dayan, it nga mga serbisyo nga gin-share hiton magkalain-lain nga mga buhatan hit LGU, gindadara mismo hit lokal nga pamunuan ngadto hit bungsaran hit barangay, pagkon adto rural health unit, city health unit, mga serbisyo medikal, didto igin-share, iginpapaangbit ngada hadton mga mulupyo han mga barangay. So, pananglitan, sugad didi ha amon ha Binuangan, so, it paghigrani nga mga barangay, Baras, Pinanag-an, Caniupay, inirani na la, pira na la ka pitad, ano, iton ira paglalaktan, makaka-avail na hira, makakatagamtam na, makakabenepisyo. Sugad man daw it pagtaga City Civil Registry o sugad dida ha San Julian, ira Municipal Civil Registry, so, ito mga pagtaga-rehistro, mga patata, siya, an magkalain-lain nga mga serbisyo nga ginpapadangat hiton magkaiba-iba daman nga mga buhatan hit LGU, iginkakatit hit bungsaran hiton barangay. So, siya it gintatawag serbisyo caravan. Caravan hin mga serbisyo. Ginbaliktad la kuno ni Mati. So, balitaw, may pa kita 15 minutos antes an alas 9. Ay, kami liwat kan Ate Daisy, kami liwat niya tinatambungan nga katitirok hadton aton mga kasugbong nga mga pulis. Igahatag it niya ha aton adton detalye. Siyempre, kataliwan, ano, hadton ni kaguriba. Balitaw, importante nga meeting. Para hadton na may mga lakad diha, sugad didi amon ha syudad han Borongan, o diin man nga parte hiton aton probinsya kay adi nagpapakita an gilas si Mister Sun, magin mabinantayanan kita. Mga nani kanina, han igin-share nga balita ni Ma'am Eileen, Eileen Diaz, Enforcement Manager, didto naman ha norte, ha Northern Samar. May na didto ira pira nga mga nanhihitabo hin, ano ito, kadidismayo, dara hit kamapaso. So, ingat-ingat kita kay once kita talaga hin naka-witness. So, didi comprehensive one time adto nga gipapaso, tapos nagpra-practice hira han banda. I think Sabado ba yun nga adlaw? Basta kay an bata, tigda na la nga linuros. Maupay naman la kay alerto hira ma'am, hira sir. Yes, kasi dida hiton aton mga eskwelahan, may liwat hini naton mga first responder. May mga natukahan kon ano an mga angay sadang buhaton ha mahigayon nga may-ada nahitatabo nga sugad nga mga insidente. Asya ngani it, ito an sugad may iton mga LGU, sugad dida man ha syudad han Borongan, adton amon mga kaapi han BERTs. Barangay Emergency Response Teams. Ginapailarom hin basic search and rescue training. An lakip dida nga training adton pagtaga BLS, basic standard, basic life support and standard first aid. Ngani liwat han naglabay nga semana, gindubara liwat an nasabi nga training iton BLS, tapos standard first aid, SFA, didto gindumara, ano, ha ISO campus, mga BHW and mga graduating nursing student hadton Eastern Samar State University ngan hin pira nga staff han nasabi nga institusyon, kasi giimportante it hiya. Ngani kon kada hiton tagsa hiton aton panimalay, may-ada hit sunap maaram pagtaga BLS and SFA, labi na sugad an yana, may-ada sugad hit kamapaso. May-ada ti simba ko nadidismayo. At least maaram kita kon mag-uunan o kita. Para kita makakapagpaangbit hin kaangayan nga bulig. Papailarom ngani kita hin training, ada adton aton kumpiyansa. May naton confidence. Ito na pagbulig. Kay di nga kit maaram bang lugo it imbis nga di magkaarasya iton aton pagbulig. Imbis imbes nga malalapatan naton hin first aid, bangin it hiya maano ini. Bangin pa it diri niya maupay nga pag-abat. Tapos may pa hit mga igintututdo didto an mga kaangayan nga pitad nga sadang buhaton. Mga tagalegal daman nga mga usapin. Yadi adton aton na la i-share. Ito, good news sana tuloy-tuloy in. Bisan man gud la it nga mga talagudjing, talagudjing, talagudjing nga mga pag-iiban hiton presyo, kay nagminahal naman da mainan hadi. Kon nag-iiban hin talali, medyo nakakahingay-hingay iton aton magnipis na nga mga wallet. So, ngada din na pa-good news sa aton han ESAMELCO, kon diin nag-iban adton taripa han kuryente hin sobra 1 peso para hadton mga residential, tapos parehas liwat han commercial nga mga koneksyon han elektrisidad. Sa aton mga member consumer, mapa-commercial man it, industrial, o di kaya, ha sugad aton, residential. May liwat naton talagudjing nga kaginhawaan, pero diri naman daman buot sidngon dara nga nag-iban adton taripa, bisan la tala in, kun di na kita magtitipid, ano, hiton pagkonsumo han kuryente, dara ngani daman nga nagpapanunubra, oo, diri nasasapungan, diri nababaton iton demand naton hin kuryente, hadton nag-generate hadton kuryente, sugad han NGCP, asya it nga nagkakamay-ada daw gud hin manual load dropping. So ngani, di ba, kagab-i, may-ada gihap schedule han aton kooperatiba hin MLD load dropping. Kasi an aton daman kooperatiba in igin, ato, in gin-upod daman hadton NGCP, hadton MLD, manual load dropping, ngani, tanan nga mga co-op han elektrisidad dinhi naman ha aton ha Eastern Visayas, aton kakulop adto nga adlaw, Agosto 25. An aton katiruhan dinhi naman ha Eastern Visayas, whole Visayas pala yan, in 5 to 9 PM man, kagab-i, may-ada hasta ngada hadton alas 10. May pira nga mga substation nga iginpailarom hin manual load dropping. Pagkayana, waray pa didi pa abiso kon makaka-eksperyensya dida man kita hin an pira nga mga konsumidor sugad nga panitabo. Pero kakulop kasi naka-red alert, pero yana gin-lift na, ano, han, ano ini, han NGCP. Adton ira pinakaabiso, Visayas Grid Alert Status in as of han gab-i, kataliwan magpatuman hin MLD. Igin-lift na adton Visayas Grid Alert Status. Yellow alert for Visayas Grid gin-lift. Ambot na la ngaw hin kay tuo pa. Natitigda man la daman hira maparungan. Mas naman upay daw gud in pagmala kasolusyonan an punot dulo hini naman nga problema nga paghihingulang naton hin supply han kuryente. Diri nasasapungan iton supply, diri nakasapong iton supply, o di nasasapungan iton demand durante hiton peak hours. Ilabi na nga mapaso iton panahon, bisi-bisihan iton aton mga electric fan, iton aton mga air conditioning unit, tuo pa ngani ni Nanay Mirna, iyay makuri gad hin pinaudong hin pagbirik it electric fan. So, kinahanglan, upay nga Nanay Mirna masirong didto naman hiton ilarom hiton puno. Mataghom pa, daning panahurupoy in mataghom nga hangin nga gratis ni Mister Tree. So far, waray yana abiso hin pagtaga-desko, disconnection, an aton mga kasugbong han water district, lugod na iliw. Wara pa kuno kami ati kadi-diskonektarin, nabayad kami pirmi. Pero hi makurili it awas hiton tubig dida hit mga gripo. Siring pa an aton mamita, hindi ka nag-iisa kag anak. Tipid-tipid naman kita hiton tubig. Ay, sana pa daw gud lain ni Mister Rain. Mabalik. Sa naigo-igo la daman, ano, nga mga pag-uran, kay bangin daman kita hin tigdaan hin sobra-sobra nga mga pupudes. Pero adi, mag-share kita hadton pinaka-latest nga pa-info ha aton han PAGASA. Ito, ano an maasahan kuno, Ate Sok? As of 2 AM nga kanina, han maagahon yana nga adlaw han Martes, Agosto 26, adton LPA, low pressure area, nga may-ada reference name nga LPA 08H, anay hi Atsani, adton iya hini international name, in natunaw na. Tapos, waray daman ano pa man nga low pressure area nga ira namo-monitor didto naman ha kalalawdan ha Pacific Ocean. Sa batsingon, makakaparupahuway kita hin mga balita pagtaga tropical cyclone formation. Pero sa ila gihap, may naton na mga kasugbong, mga lugar dinhi ha Pilipinas, partikular na didto hiton west nga parte hiton Visayas ngan hiton Luzon. Nagpaka-yellow rainfall warning hira. Mauran. Samtang ha iba naman nga parte hit Pilipinas, sugad dinhi ha aton Eastern Visayas, labi na dinhi ha aton Eastern Samar, nagmamamara. So, magin mabinantayanan na kita, ha. Mga mahilig nga magtap-ong. Nga nagpapanaw hin na mga kawan nira, mga umhanan. Iingat-ingat, ha, kay nagmamamara it aton mga kabanwaan, mga katunaan, magin maingat kita. Kay iton nga aton mga ipinansasaksak nga mga gadget, kon diri na naton na ginagamit, kinahanglan ta ipan-unplug, kinahanglan din naton panhihingalimtan. Para makatipid kita hin kuryente, diri naman pagtikangan hin rimalaso. Ay, kudos ngay-an liwat ngadto naton mga kasugbong han Bureau of Fire Protection, dinhi naman ha syudad han Borongan, ngan sugad man hadton mga hintutungdan nga mga mulupi han barangay, ha pagbayanihan, an pagpapadangat hin agap nga impormasyon ngadto hadton aton mga kasugbong han Borongan Fire Protection, na-shot an duhang incident hin sunog didi ha amon nga syudad han Borongan, kakulop la han kulop, magsunod la pa naman, then diretso na apula. So, magpadayon kita nga careful, mga my friend. Base didi hadton aton, ano, nakalap nga info tikang hadton mga kapadawlain mga network nga nag-alinsusudod naman labot hit PAGASA hiton dalagan hiton aton panahon, ini nga aton naeksperyensyahan nga huraw. Sabi nira nga tikang pa hadton Agosto. First week han Agosto. Posible pa ngada hiton first week hiton September. Pero waray nira sasabihan nga drought, kundi mas hibubula daw gud nga amount han rainfall adton aton ma-eksperyensyahan below normal. Mahalaga, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Uy, may didi napakiana, san-o daman kuno ate an amon tag 10 kg nga rice, gratis han aton Pangulo. Ada kamo, didi naman ha Barangay Sungko, kanda Kuya Mark. Sige, asya ini iton aton papakianhan ton aton mga my friend, mga kasugdong. Asya kinita liwat kita hin didi naman ha DRRM Info Center. Didi naman hiton Operation Center hit InfoCen PIA, an Operation Center hiton CDRRMO, didi ha Sawang nga building, an didto naman ha Campisao, nag-unload adto ha naglabay nga adlaw an aton mga kasugdong han DSWD hin tag 10 kg. May nagkaputos-putos na nga bugas nga tag 10 kg. Kinita liwat kita hin post han aton mga my friend hadto han CSWDO. Kay Ate Santea, nagdistribuar hira didi naman, base han picture, an didi adto ha Borongan City People Center. An mga taga Barangay Sungko. Pagka taga senior nga monthly nga monetary allowance. Asya na may tatan isusuna-suna naton mga BFF. Coming soon na gad it ada hiya, pero san-o kuno, ate? Sana hira may kaplagan antes hiton patron para makapanbalit ha baratilyo. Uy, in punto alas 10 na, damo nga tantyo, Ate Dayan, yana late nga in balita, hin tibway mag-atubang kita didi ha estasyon, kay hin makuri lima ita signal, hiton, ano ini, pagtaga cellphone na didto naman ha San Julian. Thanks much ngada kan Ate Pen, hadton pag mga update. Ginkakabisihan hadton aton mga kasugbong, hadton CHED, hadton Commission on Higher Education, dinhi naman ha aton Eastern Visayas. Nakahampang naton hi CHED Director, Sir Max Aljibe, an aton igkasiburunganon. May kalabutan hadton iginpapatuman han CHED, partikular dinhi ha aton ha Region 8, nga 2026 UniFAST test o Tertiary Education Subsidy, kun diin nagkakamay-ada hini hin Kongreso, kasumpay hini naman nga programa ni Mano Gobyerno. Didi naman ha Capitol Gym, ha siyudad han Borongan. So, hinay-hinay na kita nga masalibad, temporaryo la siyempre, para han yana nga pan-Miyerkules nga edisyon han Sumat Estehanon. Salamat hadton namati, nag-watch sa live streaming. Salamat, Nanay Mirna. Waray didi hadton imo favoritism. O ini nga pagtaga UniFAST test, ha? Hadton TESDA, waray TESDA. CHED, waray favoritism. An mga tertiary, mga college students, di kay an tiggraduar ha senior high, bisitahan niyo iton website hiton CHED. Kay siring didto ni Sir Alhevi, may hira didto igin-provide nga link para ka makarehistro, makatagamtam han nasabi nga programa. Aton ginhan-ay adton mga requirements. Pwede pa naman kuno hin pabor-paburay. Kundi hindi na aton, kanina sa nga ni Ate Pen, may haros 8,000 nga mga benepisyaryo hin nga UniFAST test. Sige, ha ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy, hiton amon admin, ngan an aton didi mga super techie nga engineer hito estasyon. Uy, try hira. Hi Kuya Alquin, hi Kuya Mark, hi Engineer Coach Yufem, Ate Sukpo, damo nga salamat. God bless and God willing. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657.